tebɣiḍ ad txedmeḍ en ligne, ass-agi ad k-d-fkeɣ xemsa les sites anda tzemreḍ ad tafeḍ axeddim neɣ les missions facilement. Il suffit juste ad t'inscrireḍ deg les sites-agi, ad tproposeḍ les services-inek, ad tɛemmreḍ akk les informations-inek, win i yuḥwaǧen la prestation-nni ad k-id-icontacti, ad k-ixelleṣ, u ad s-txedmeḍ axeddim-nni. Win i yebɣan ad itesti les sites-agi, c'est pas compliqué. Ma yella tesɛam kra usteqsi, ǧǧemt-t-id deg commentaire, ad wen-d-répondiɣ avec plaisir. Le site amezwaru, upwork.com. Le site wis sin, freelancer.com. Le site wis tlata, fiverr.com. Le site-agi n Fiverr, xedmeɣ déjà une vidéo complète deg la chaîne YouTube-inu. Win yebɣan ad iruḥ ad tt-iwali, ad iẓer amek i ileḥḥu le site-agi. Le site wis rebɛa, toptal.com. Le site wis xemsa, getguru.com.